Fi come back a Cayman come work. A pussy dem want, a pussy dem want dem fi go sell. 'Cause yuh know di gyal dem go a Cayman and Bahamas and Bermuda go sell pussy, right? Di man a tek set pon mi. Man a tek set pon mi. Tell him seh him a nuh your type and him fi bloodclaat leave yuh alone. It's a clout him a look, Derek. Mi put up him screen, mi put him pon di big screen and mek everybody fi look pon him. Mi leave mi alone, 'cause mi nuh trouble him at all, but mi and Roger stand fi road, stand fi Let me see if I road. I have one next likkle batty man one name Roger. Yes. Yuh understand? When yuh a lef, carry Annie wid yuh too. Mi a ask yuh, when yuh a lef, just bring dem and go dump dem deh. Derek, nobody nuh know him. Him a look a hype and him look like a real batty man. Yeah, dat mi seh. And dat everybody seh him a Sandra. Dem seh, yeah, him look like a straight faggot. Yuh nuh see how him know, how him know, how him know yuh wanna watch yuh. Stop watch yuh. Yeah. Don't give no hype, Derek. Him a straight batty bwoy. Mi tell dem him a bad, him a bisexual. Him a body good is today. A bun him. Him want yuh call him name. Derek, yuh fi know when people a look a hype and clout. Yuh will tell Roger about him. Yuh will tell Roger about him. Mek Roger class him. Dem a seh a Brit ex-man. See, it not even Brit can give him a bloodclaat come back, Derek. Dem a drunk cry. Yuh think mi not tell, yuh think a lie mi a tell, Miss Springer? Yuh think a lie mi a tell? No, mi believe yuh, mi son. Listen, dem a drunk cry. Don't count dem like how yuh gonna count di shit out of yuh batty hole. It's a clout and hype him a look, Derek. Don't look. Class, bring him down inna door, Miss Springer. Yeah, but mi a talk already. Derek, not even Britannia can give him back no hype nor no clout. Not even Brit can give him no hype or no clout. Dem a seh mi, yuh know, look pon Derek. Tell him fi stop watch yuh, 'cause him nah get yuh batty fi